1994 шықәса аноиабр 26 рзы Иреиҳаӡоу Асовет аилатәараҿы ирыдыркылеит ихьыԥшыму, идемократиатәу, изинтәу Аԥсны Аконституциа ҿыц. Иара убасҟан далхын аҳәынҭқарра раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба. Аконституциа Аԥсны аҳәынҭқарра ашьақәгылареи еиуеиԥшым аинститутқәа рырҿиареи рҟны ароль ду нанагӡеит. Атәыла азакәан хада адкыларазы ҳаԥсуа жәлар аԥышәа ӷәӷәа иахысыр акәхеит. Урҭ хыцәнамырха иазықәԥеит ахақәиҭреи ахьыԥшымреи. Уи аахыс иҵит 27 шықәса. Раԥхьа ианышьақәдырӷәӷәаз еиԥш, иахьагьы Аԥсны азин хадақәа реизга аус шауц иауеит. Аҳәынҭқарра азакәан хада ахԥатәи астатиа ишаҳәо ала, ҳреспублика жәларбжьаратәи азин иасубиектуп. Убри азы егьырҭ аҳәынҭқаррақәеи иареи аиқәшаҳаҭрақәа рыбжьарҵалар ауеит. Аԥсны ахьыԥшымра аназхарҵа, ари астатиа аԥсҭазаара аларҵәара алшартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳауеит. Ҳажәлар акыр шықәсқәа иззықәԥоз иӷәӷәа ҟацаӡа ашьапы иқәгылартә иҟазҵаз, жәларык раҳасабала еидызкылаз атәыла азакәан хада адкылара аналыршаха ауп. Убри нахыс Аԥсны аԥхьаҟатәи аԥеиԥш знапы иану иара ауааԥсыра роуп. Ажәлар, иахьа ҳара абра аԥсышәала ҳцәажәоит, ҳара ҳбызшәа ҳаманы, адунеиқәа зегьы иреиҳау аҳәынҭқарра ҳавараҿы иҟоуп, ҳара ҳханаҵеит уи. Ари, ишԥашәасҳәари, егьырҭ ажәларқәа рзын илакәзаргьы ауеит, убри аҟынтәи ҳара убри, ҳәара аҭахума, ус ҳнапы иқәыргыланы иԥшӡаны имҩаԥаагалароуп. Ҳәарада, раԥхьа ирыдыркылаз Аконституциа акы агымкәа иҟамызт, уи алагалақәеи аԥсахрақәеи аҭахын. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, атәыла адокумент хада атеориагьы апрактикагьы рганахьала агхақәа аман. Иахәҭан Аконституциа ареформа азура. Акыр шықәса ҵуеит ари азҵаара иалацәажәоижьҭеи. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа иҟаиҵаз аусԥҟа инақәыршәаны, 2020 шықәса рзы иаԥҵан Аконституциа ареформа азуразы акомиссиа. Аҳәынҭқарра аргылараан иунарбоит аԥсҭазаара аҽаԥсахрақәа иаҭаху, иаҭахыму, ԥхьаҟа ацара, аха уи иаанагаӡом Аконституциа есымша уалаԥалан аԥсахра. Аконституциа уи ихадатә закон ҳәа иԥхьаӡоуп, убри аҟынтәи даара иазхәыцлатәуп убри уалаланы аԥсахра уаналаго иаанаго абзеира. Иаанаго абзеира еиҳахоу, мамзаргьы еицәахоу. Убри аҟынтәи са сгәы иаанагоит, ари ахадатә закәан иԥхьаӡазар, даара иазхәыцны игәаҭатәуп. Ҳәара аҭахума, иахьатәи аамҭазы ала шәа ижәдыруеит, ҳара иҳаман акомиссиа, иҟоуп агәаанагарақәа иахьыԥсахтәу ҳәа. Зехьынџьара акәым иахьыԥсахтәу ҳәа, уи еиҳарак иазкуп апрезиденти апарламенти реизыҟазаашьа. Анагьы аганахьала уаҵәҟьа иуԥсахуа ҳәа егьыҟаӡам. Са сгәаанагароуп исҳәо. Аха убрагьы иара акомиссиа аҟынгьы агәаанагарақәа рацәаны иҟоуп. Убри аҟынтәи, ҳәара аҭахума, аҵыхәтәантәи акәаԥ анықәдыргыло иҟалар ауеит, иара имҩаԥгазаргьы ареферендум, са усазҵаауазар, усгьы ауеит, иара апарламентгьы иаднакылар ауеит, ҳәара аҭахума, нас зегьы-зегьы ргәаанагарақәа еиқәшәаны иҟалозар. Аԥсахра уаналаго иудыруазароуп, абри алҵшәа аԥсуаа жәлар абзиара рзаанагоу, мамзаргьы ихьысҳахо ҳҭагылазаашьа. Уи, ҳәара аҭахума, аԥхьаҟа ахәыцра даараӡа иазгәаҭатәуп. Ареспублика Аԥсны Аконституциа амш аԥсуа жәлар рзы иԥшьоу ныҳәоуп. Агәыӷра ыҟоуп аԥхьаҟа зхы иақәиҭу, ихьыԥшым, иазхаҵоу ҳтәыла еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи азхаҵара аиоуп ҳәа. Фатима Гергиаԥҳа, Зора Бигәаа, Аԥсуа телехәаԥшра.